Ne avertatur hominis, Patris.
Exaudi Deus orationem meam, et ne disperseris deprecationem meam, intende mihi ed exaudi me. Sat agentis solliciti intrui tribulatione positi, verba sunt malo liberari desideras. Super est ut videamus in quo malo sit, et cum dice receperi agnoscamus ibi nos esse, ut communicata tribulatione exercitatione mea et conturbatus sum. Ubi contristatus, ubi conturbatus, in exercitatione mea infit. Comi